ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ MBBS ꯇꯝꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ Manipurgi Congress leadersing India's President unaduna Manipurgi issue asi awangba thakta thigatpinaba taksankhre. Amadi Imphal East amasung Imphal West da ngasi ayuk pung 11 fawba curfew komthoke. Kurumjare, ELITETV Manipuri pau mit yang tabri punung Rishikesh Naorem na taram nokjare. Miyanda mapung eba ipau pidrengai mangwina na COVID-19 ga mari laina na lengang na piriba SOP singak na sapina ba kanganjare. Miyanda matam pumada mask sopi ba khutsa seng na hamdok piba amati. Mi amaga gi marakta fit taruk lap na lebina ba kanganjare. Masida sunatara COVID-19 ge vaccine sing matam chana kapthok piduna lai chada sibu lanthing na bada dom so thaudang lobiu haina. ELITETV makai degi miyamda appeal tawjare. Housing mapung eba pau miyamda sandok na pijare. Numit marini ki khongchata Manipur da leriba Bharat ki Home Minister Amit Sahana ngasi mahak ki Manipur khongchat ki homni suba numita More amasung Kangpokpi da satuna mafam adugi miyam gi pukning wafam sing khangdokadori ngarang Imphal da Raj Bhavan amadi CM Secretariat Manipur gi nupi luchingba sing Maira Paibi Civil Society Organization gi mihut sing tongan ba political party sing amadi BJP gi MLA sing unakhibani wenina Churachandpur chatana mafam aduda tongan ba leader sing CSO sing su unakhibani madugi matung tarakpada More da satuna mafam adugi leader sing CSO singa unaraga ngasi wari sanakibani kari akopa wari sanaki haiba khangmangam drabasu separate administration amaki wafam di demand toki hairi makha tana hojing ngahaki mamangda union minister Kangpokpi dama khongsan khre hairi Cheraga sida ngarang Churachandpur da Amit Shah ga unabadu da kuki phurupki MLA ahum su saruk yakhi Paumi Singh na hangbada hanagi DGP aduga hojina Churachandpur AC gi MLA LM Khawte na phongdokhibada separate administration makha da leibagi firep hongba leite wafam asi home minister da hanas dagi su khangan khre ngarang su khangan ki amarom da kanagumba sing na attack toroklabadi aikhoi su isa ngakthok chanaba hak lei adumakpu hojikti kari karamba firep lorokadage habadu Bharat lenga ki makutalei haiki on the aspirations and the issues and expectations of our people, we have raised this demand collectively for separate administration, and we have gone to the press openly demanding for separate administration. We have met the Honorable Home Minister in Delhi collectively by the MLAs of our community, and now the ball is in the court of the government of India, and we hope some positive response will come out. Yes, definitely, as citizens of this country, we have the right to live, we have the right to property, we have the right to defense as per the law of the land. Yes, obviously. Imphal dagi Churachandpur Medical College da MBBS ahamba sahi tamliba mahiroi sing safagada mafam amada mahi tamhanbiyo Churachandpur da mukhallaga mahi tamba khodong chagadba mande haina mahiroi sing na phongdokrei wafam asi ngasi Manipur Press Club da pangthokhiba paumi sing unaba amada phongdokhibani mahiroi thoiba kauba amana phongdokhibada Churachandpur da thokhiba mahakki mamit mamang makta thokhiba thodok sing adumak ningsing duna leiri maram asina mafam aduda amuk hallaga mahi tamliba habasi safagada mande oirakliba fibam asi yenglaga atuba matamda Churachandpur nataba atopa mafam amada mahi tamba fangan biyo haiki. Go back to the Churachandpur. There is no law. There is traumatized of the student near our hostel. They are burned down the
quarters, and we will not forget that incident, and that we get traumatized after that incident. Just now also we have traumatized, and we will not go back. And please, Sarkar, please government that arrange that we are adjust to that safer place, just like Impal, anything in Thawal also. Paumi singa unabadu mangal gauba mahiroi amanasu Churachandpur ke thaudo adu mahaki punsida khak kauba ngamlaroi makhatana mahi tambagi pukning changadaba mande maram asina athuba matamda mafam ama sinbiduna makhatana mahi tamba fanganbiyo haiki. We will never go back to the place where laws are no influence, where even a medical student will be harmed. So we want to ask the government to arrange, since the 60 out of 100 students are from the Delhi, we want to study in the places where we feel safe, where our needs could be, our security is a priority things. So the only thing we want to propose to the government is please arrange in an area where laws are imposed, and I would like to study, or we love to study in those places. So why do you feel unsafe? Are there any atrocities meted out in the field by the miscreants? During our stay in the hostel, we thought initially that our hostel was safe, but protesters and some armed people have come and encroached our area, and they have even taken a lot of our things, including our mobile phone. It has been also reported that our hostel has been partially robbed. That's why we don't feel safe now. Manipur Pradesh Congress Committee ki mihut sing yauna All India Congress Committee ki President Malik Arjun na luchingba team ama nangrang Bharat ki President Draupadi Murmu ga unaduna memorandum pisan ki bagalena Manipur da thokliba hingsa gi oiba thaudok asi awang ba thakta thijina ba taksankrei President unaruba tungda Delhi da paumi sing unaba mada Manipur hojik oriba BJP na sinba thawong ni haina National General Secretary Jairam Ramesh na phongtoke Makhatana Lanjener ba singi lokotpam thokba thabak sing lokotpina ba amadi highway thingjaliba sing hangdokpina ba athu matamda thabak lokot Lakwat kadabani haina su taksan ki. Maitai singi yum mai thariba mihat mipun chathariba laipak kangkhong sahen bigano koki militant sing su loktu koki militant sing extremist ni loktu haina India lengak ta takseladuna oinam maira pai bi apun balup na sinduna Bishnupur district ke manung chanba oinam kaithel dangarang numidang atheng ba fawba wakat mi pham phamduna kongjing changsen khrei oinam maira pai bi apun balup ki advisor oinam bimolana phongdokibada Burmese koki kayana naron da changlaktuna ching kaya kokthaduna popi thare sial tale urea har thum kaya chaire maduda environment ke fibam yam thina soklabani masigi matakta maitai singna yum kaya mai thaba mihat mipun chathariba asini mayam si khangna India government na koki Burmese militant sing su thamliba asi loktu warosin pupiro maitai sing siba loiraga warosin poropakana de aikoi santi pami India na hana Manipur gi Kobo Valley Burma da pitokhraba matong lemhoriba asi su machet tana basin bigano haiki Manipur se moi gi kari yaw ki ba Manipur gi kanu se boundary se saba kan da kanana nga ki ge kanana sarang ge Manipur haiba sing tam se semam ba se Myanmar dai lak pa kuki sing na saram bra ba akoi gi ipa ipu sing na mathwai ka tho kan da Manipur gi boundary se sarami bane Manipur gi lam se sarami bane ba aduga hojik mitop lai sing yam maram cha de ba moina khoi da tawri se akoi na kari lan ki bai no ba Sarkana moigi tawam thokpa forest ki lam tak thokpam thoi hawa nungchi loin kaire adudagi moina popi thare sing ma loin kok thoe uwa cho cho yan thole aduga urea me am chaire thum me am chaire adu me am duna akoi da tak thara kanda thumhi jen ba ising urea ma hi me am da akoi thak charaga environment loin ko kanda desert all kanda akoi zero hai bane ba indirectly akoi bu zero hai bane ba moina tawri se moi macha khatang paisa page moi macha khatang hinge moi macha khatang bot kage aduga akoi buna tamda leiba akoi buna zero hai bane ba adudi akoi yaroi akoi chu bap tai toima song akoi ne ichilena oni na khananing da na sum leiru badagi saka na pangjan na sum leiru badagi akoi ngasi gi dasa se tari ne ba maram chung cha cha de akoi da ngasi tawri ba dasa se maram chung cha cha de akoi sira ju sidokani akoi gi lam ma sira ma kai ba yaroi aduga Manipur da NRC chana kada bani kuki militant jingja kuki militant jingja su se kakhat la kanda akoi moi je extremist ne na law thok kada bani paugi maraktana atemba bri amata puna lominase Babina Diagnostics Manipur da ihan hanba oina ingsok lising amaga jamapal marifuhum doida linkhatki
Masina awang nongpok Bharatda yamna pak chawna miyoibagi ana layengda darkar lakpa makhal kayagi changyengsing pangthoi. Mayamdugi marakta amatang pallabada radiological investigation su maipakna pangthokli. Wana honajaba miyoibagi sebani khana angamba thakta laibak thiraba ana ayek nanglaba kayagi mating pangjaba asi sakhang biduna awang nongpokta ihan hanba oina NABL gi accreditation pibirakhi. Miyam gi pothafam ngainafam testofam report lawfam gi awaba du kokhanduna changfam hangfam pothafam gari parking cafeteria yauna marang kaina leizaraba unit ama oina miyam gi seba tawjari. Unit asida thamjariba matamgi darkar oirakpa equipment singdi 1.5 Tesla MRI, 128 slice CT scanner, mammography, DEXA scanner, digital X-ray, loinana hematology, clinical chemistry, amadi clinical pathology, immunology, microbiology, molecular biology, amasung immunohistochemistry studies ki masing yamlaba automated analyzers. Welcome you all to UNACO College, Kongman, Imphal East, an exclusive co-educational college offering both BA and BAc courses. UNACO College will be affiliated to Manipur University, Kanchipur. First academic session will begin in July 2023. Hurry up! Registrations and admissions open for 2023-24 academic session. Miyamda Kanganjaba UNACO School Chanungda Security Force Lairibasi School Asiga Karimta Mari Lainajade Mapam Sida Security Force Thamba Pamba Pamdaba Haibasi Miyamna Lepiu Miyamgi Warip Aduda Ekoi Saguchay Luinina Atopa UNACO Gi School Singda Security Force Amapauba Laisilak Palate Miyamna Hozik Hauriba Iho Asi Manipur Kannanaba Oibana UNACO Group Su Miyamgi Iho Asida Saruk Yazari Kanghanjariba PRO UNACO School Chanung Paugi marak break ki matungda taram nokchari Megi tang kun mapandagina megi tang kun tra fawba hojik kanglup ani ge thokliba irang asiga mari lenana khangalaba relief camp sing chekmai relief camp thamna popi relief camp ngan khalawai relief camp amadi tera khongsang relief camp da punna beneficiary inmate chani yang khaida chana thangnaba item tarahum do yawba package ko sinakhrei hari ba chana thangnaba gi thorom asi Guwahati Nagaland amadi Manipur da leba kasa ko national organization amana kusin naraga pirakpani hari Polam sing asi yorokna bohanabada New Life Foundation Manipur General Secretary amade Thailand Bishnupur gi Director oriba Dr. L Pisakna kasa gi official singbu thagaba phongtolakle Hojik thokliba kangluk irang asi warasin puru kuki militant su loktu Manipur NRC sanahalo Manipur santi hanjalalu haina Peace Committee Bishnupurna senduna human sin semduna ngasi wakat khongjang changsan khrei Bishnupur gi thinungai phawbada akoibada khundariba kabui maitai pangal yauna ching amasung tamgi kul sing khunja sing miyoi lising kayana saruk yaduna human sin semduna wakat khongjang changsin ba aduda kuki yaudana Manipur da khundariba tribe kuntra mari galona Manipur ngakani Manipur NRC sanahalo long live Manipur mache tab yaroi aikoi santi pami mapandagi changsilakpa kuki militant sing su lokthokpiu haiba kholau kya sulauki Peace Committee Bishnupur gi Secretary Loitongbam Devchan na phongdokibada kuki singna yummai thaduna lanthum manghan tahan khraba lanjadraba punsi lom khraba miyoi sing compensation piduna lenjariba miyoi singi punsi leitana amuk lehenbiu aikoi santi pami India gi Home Minister na kuki gi su lokthokpiu santi hanjanan biu haiki United Women Development Organization ge Secretary R.K. Tombisanana phongdokibada India ge Home Minister Amit Shah na chingmi tami hanagum nusi chanana laminaba adu amuk hanjanman phiu haiki ngasi Imphal East amasung Imphal West ko ina curfew ayuk pung 13 fawba komthoki curfew komtholinge manungda kaithel amadi dukan sing thong hangnakhi miyamna nongmada changdaba yadraba potlam sing lainakhi Haukiba May ahumdagi Kanglup anigi marakta thokiba
थौदोकसिंग मरी लेना सेंट्रल गवर्नमेंट थाजलकलिबा RAF सिंगना कुकी मिलिटेंट सिंगदा मतेंग पांगसिनबगी थौंगबो यानिंगदे हाइदुना ngase Manipur Chera Court mamangda All Manipur Bar Association All Manipur Lady Advocate Association Bishnupur District Bar Association amadi Thoubal District Bar Association punna kusamnarga wakat mifama phamkre wakat mifama duda saruk yakiba All Manipur Bar Association gi president Poyam Tomcha Maitaina phongdorakpada hojik thokliba irang ase Manipur da hanadage leramba kuki isinau sing hauban hate Myanmar rom dagi sanglapa chin kuki singa kusin thaurang ni haina phongdokre makna makha taraduna numit kunipani suraba fawbada Manipur government amadi central government thagat pa lokhat pa yaba thabo amata lokhat pidrabadi All Manipur Bar Association akan makhongjang changsilagani haike ibu poche hauji akhoi maka tarak ko matam sida akhoi gi longi set pa mayam yaur me habi gi podam lae adana masi yaur ko ta tar gi akhoi gi mayam na han da gi ngangne dunu lai ba ngasi gi thoi ba irang sidi masi Burmese ko kina thon bane habse masi yam mayek sangai adu ba tar gi masi external aggression ni adu tar gi masi sida akhoi na minister mo na lai ba se masi na akhoi sufficient oide aduna akhoi gi defense ministry de gi akhoi gi defense gi mantri oiba akhoi gi rajnath pu akhoi na taram na uksari thuna lakpi adu Manipur se please save from foreign aggression Nata Taraka Manipur se Machet Makset Tagraga, Akogi India Machet Mamangi, Pibum the lady, Aduna Akoi Prazakan Pio, Mitegi Mataka quick genocide, Tawiki Port Mayam Sound lady, Yunkai may have a Marum Carigino, Misam Prazado, Onzalaga, sophisticated weapon. Sagata the complete and a couple of Marum Carigino, Masi, Sengopio, Masidi, some Samba, Akogi communal class Nate, Masidi. Nasagi akhoi sugi cadre le se minister of home affairs na magi private army on season raga Manipur prajada atamna ne tek tawgi mawong ama lae aduna hauji Manipur prajana tharai ba central forces singi akhoi thaja ba se mangsale aduna de mase akhoi United Nations ta haraga akhoi United Nations ki peacekeeping force yamna thuna thajal pogi mathau ore mase akhoi praja punam chu gyan tabum thoi masi ki phibum se yogdring da Manipur government amasung India government matik chaba action lokot pio Burmese ku ki tanthok pio akhoi ingna chingna sahi lising ani hena akhoi nungsina na Sagi Kariguma Nungai Nadaba Matic Lak, but Tarkasuma Pungin and Nuxina, Hingaiba, say listening any Henbagi, Tias Lereba, a quickilum Damasi, Tuaina, Masi Sinbigano, Manipur Kaiban, the India Kaiban has a Kangan Biodana, please save Manipur, let us save India, have a say, Hezega, Mitating here, Indiagi citizen, have a Kawino, citizen, Matata, could Tabamatam the government to Mina Yanguna Lebese, Masi Quaidigi, Nungaitaba Toko, Mani Masito, we know Hydra Quigi, Bargi Makadi, Ukili Makadi, Masi Hajaria, Masidi, Hinzel, Iron go below to way extensing a local can have a say a quick Prazak and another Ukil Sina, quick Isa get Tadoga, a quick Hawaii upon Tapoga, quick Tolokan happens, Masim de Koviga, no Hydra, put no quick Kanjari. Hauji Oriba Manipur Toliba Todo asi Yamna Laboktivani. Asikubo Pibamasi Lakane have a Tazaru de Haida, Manipur is Saknaraba filmmaker, Hauban Perman Commander Fondo Cray, or from a CDIPR Gunabama the Fondo Kibade, Mahakna Makatana Fondo Kibada, Ikoi Matam Dadi Haukigani, Adubu, Dongimiro Gidama Atuba Matamda, Santi Hanjalanaba, Ikoi Kudimagna, Honaminasi Haki. The saying a last film, the Nine Hills One Valley, the saying a Sigi can say, a Sigi. Aki ba jeng wan da phau bu di kui je ra bane ado ta seng na smaina akhoi gi handak thoi se communal tone ama yaur kane se sima ti ai thaja da bane aduna yamna kan laibak thi ba bu ji communal oirak ba gi kano ma lak pa se si kitang si kai gi no da si smaina communal hek oira ga di magi impact se yam lasting oira ga akhoi si yamna yam nungai ta ba future ama khoi gi angang sing gi future ama yam nungai taba future ama ui aduna akhoi se aina khanbada akhoi Manipur se mini India gumba mani aduna mini India si da mayam ama leiminari aduna pharasu amana lalasu amana kano torosu akhoi mayam se community mayam se amtang phajana chungjan minaraga kaino da maitai ni aduni kuki ni aduni nataba tai mayam su leiri dana ko mayam se changjan minaraga even khoina mainland gi mayam mayang hai ko mayang se su loina tumina leitaba magi ni moigi ni hana tongna dana akhoi mayam amtang punjal laga sigi pot se phana bamtang kano tawmina ba ma change na khanjai Manipur gi oina khallaga larger kano da khallaga mayam se work tawmina bana hena phane na khanjai
कईगिनोदा सोशल मीडिया से रियलिटी से सोशल मीडिया दा नतना अखोगी मेनलैंड मीडिया सु अइंखन बदा अखोगी ग्राउंड रियलिटी से खितंग ज्ञान तादबा हाइतारे अदुना स्वाइगी पोट से अखोगी रिलीजन नोमदा पुसलकनागा होनबा मणिपुर ददी रिलीजन की कई दोमना लेपोते अखोई नांगांग ओइंगेदगी रिलीजन की पोट से रिलीजन दे हमना कनो तौबसे अखोई सुंगा तारकते अदुगा अखोई मेनलैंड की नैरेटिव की कोई हिंदू मुस्लिम की टाइप तक कोई शायद पुसलक पसु लान गने न खंजे अदुना अखोई की प्रॉब्लम दिस आवर प्रॉब्लम इज समथिंग एल्स अदुना अखोई की रियलिटी से कइनो खंगदना कमेंट तौरिबा मयाम सिदगी खितंग कनो तौथोकपिरगा अखोई मयाम से पुलपना लेमिनदबा यादेको हाइबसे सोमदा खितंग कोक थादहनिंगे मयाम सिंगजमई लेसांग थेम लेकाय यावा क्लब अमदि लेसांग थेम लेकाय गे वुमेन कमिटी अनिना पुन्न खुसमनरगा सिंगजमई लेसांग थेम लेकाय दा वकन मिफम फमख्रै वकन मिफम अदुदा तोंगान तोंगान बा वारोल दिबा प्ले कार्ड क्या सु सिजनके मिफम अदुदा सरुक याखिबी लेसांग थेम प्रतिमाना फोंदोरपदा हौजिक थोलिबा कांगलुप अनिगी इरांग असि अचुंबा वायल पेबियो एनआरसी खुतकता चना हलु मणिपुर दगी कुकी टेररिस्ट चलनथिगदबने मणिपुर दा तोंगान बा एडमिनिस्ट्रेशन लेबे यारोय अखोय शांति पामी मणिपुर गी सक्तम कायबे यारो हाइना वाफम क्या फोंदोखि हौजिक ओइरिबा कंगलेपा से थोकलिबा इरांग असे अचुंबा वायल पिबियु एनआरसी खुदक चनहालु मणिपुर दगी कुकी टेररिस्ट हलनको मणिपुर दा तोंगानबा एडमिनिस्ट्रेशन थंबा यारोय अखोई शांति पामी मिजंग मिखाई नाइदना अचुंबा वायल थंगदबनी अचुंबा वायल पिबियु हाइना अखोईगी लेंगाक मपुदा अखोइना सिंजमई लेसांग थेम लेकाय गी यावा क्लब अमदी सिंजमई लेसांग थेम लेकाय गी अपुनबा वुमेन्स कमिटीना वाफम असे थमजरी हौखिबा मे अहुमदगी थोखिबा कांगलुप अनिगी रांग असिदा पीडीएफ सिंग यावसलकपा असि यानिंगदे हाइदुना ngasi khoisaunaraba uripokki nupi mayam pulaga peace rally pangthokhrei peace rally aduda saruk yakhibi jennifer khaidemna phongdorapada lan yauni haina chakkiba miya ama thiba phangdana leribasi athuba matamda thigadabani amadi manipur da leriba miyam tumpham chafam khangdana leribasi solution athuba matamda purakadabani haina mahakna makhatana phongdokhi करिशुनते अहिंग अहिंग अखोय यारेक चरीम इचा सिंगदु गिदमक अखोय गिदमक लांथेंग नब चकिब मयाम दो नोमो नोमो गी सिजन लाई मखोय गिदमक अखोयना थोलक्तुना खोलाव असे सेंट्रल गवर्नमेंट तक तानब गिदमक ने अखोयना ngasi थोगलागा लाउरिबा से मेन नोइना मणिपुर दा हौरकलिबा इहौ चुरकलिबा मैरी असे चुरकलिबा मखोय अदो कुकी सु मखोय मणिपुर दगी मारो भोगना लौथोकपिरागा अखोय शांति होइना लेबा पामे अखोय गी इचा इसु सोकपंग यंग बंगम थलक्तरे अखोय असि हायरागा अखोय लोशन ELITETV News Channel asiga oina miyamna email ki kothangda ipau thabirapa matamda email address info@elitv.in da thabirana bakhanganjari masida sunadana ELITETV da ipau phone ki oina phone number 9402890982 da ipau phawirana bakhanganjari miyamna su ELITETV ki YouTube channel Facebook page Instagram amadi Twitter da su follow tobina bakhanganjari loisalakpada maru oiba pau amuka hana bijari Home Minister Amit Shah na more da chatuna lamdam dugi miyam gu nakre kangpokpi da su chatkatore Imphal dagi Churachandpur Medical College da MBBS tamba mahiro sing safagada mafam ama sinbiyo haina taksinkhre Manipur ki Congress leader sing India ki president unaduna Manipur ki issue asi awang mathakta thigatpinaba taksinkhre amadi Imphal East amasung Imphal West da ngasi ayuk pung 13 fawba curfew komthokhi
matang asida ELITETV ni santok saba nungthil pung ani ki Manipuri paw loijare mit yang tabri puno po amuk ka hana khurumjare.